Mwaitũ ũmwe kwa ĩsyĩtwa Kĩtondo Mwenga kuma ũtũinĩ wa Kalanduli Ngomeni Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui, na ũla kwa kavinda kaingĩ wĩthĩĩtwe aivoya ũkomo kwa atũi kumana na mathĩna ma nyũmba, nĩwakũlya ndongoi kauntinĩ ya Kitui na andũ ma ngoo ya ũlau mamũtetheesye kũkwata nyũmba yĩ kĩtumi. Aineena na Mũtongoi TV, mwaitũ ũsu, na ũla nĩ ndiwa na wĩna syana ilĩ syĩna mathĩna ma kĩlĩko, nĩwawetaa ta we wĩthĩĩtwe wĩkwatyo na ũtethyo kwa syana isu, na ndena ũtonyi wa kũkwata nyũmba vandũ matonya kwĩvitha ĩvinda ya mbua kumana na ũkya ũla wĩkũmbĩlĩte mũsyĩ ũũ. Onesmus Kyalo nũthaie iatũ na avika Ngomeni na atũmanyĩsya ĩ livoti. Kanye ndiĩ ngyai. We neena ata na mweneke we? Mwaitũ kwa ĩsyĩtwa Kĩtondo Mwenga kuma ũtũinĩ wa Kalanduli Ngomeni, ĩla ĩ Mwingĩ ya ĩũlũ va kauntinĩ ya Kitui, ethĩĩtwe kwa kavinda kaingĩ evoya ũkomo kuma kwa atũi kumana na mathĩna ma nyũmba, na mũno ĩvinda ya mbua, vala wakũlya ndongoi kuma vaa kauntinĩ ya Kitui itongoew'e nĩ ndongoi ya aka Doctor Irene Kasalu vamwe na andũ ma ngoo ya ũlau mamũtetheesye akwate nyũmba yĩ kĩtumi ũtonya kwĩkala na syana syake. Kũndũ kwa ũkoma kwĩ na thĩna, nũndũ nyie katavw'ĩlũ kakwa no kamwe nĩ na kyana nene na kĩ ũkoma. Kĩingwa vandũ kĩkoma. Tũkaa twĩtũngĩanĩe vamwe ta makitĩ. Na mbua ĩnĩkya kua tũthi ũkoma mĩsyĩnĩ. Mbĩ ũla wĩtawa Katalũ, nĩnamũkũlya endetheesye. Koma nĩ thĩna. Mbua yaoka nene tũkaa tũkwiyũka. Tũvũthĩte na ũtukũ tũthi ũkaa mĩsyĩnĩ. Kũnyũmba iwavalũkangie. Ve mũndũ ũmbakia mũtumĩa wakwie. Mwaitũ na ũla nĩ ndiwa ethĩĩtwe na syana itatũ, vala ilĩ syĩna mathĩna ma kĩlĩko, na ũla ũmwe nĩ ũndũ ũnavonokie kuma thĩnanĩ wa kĩlĩko ĩtina wa kũvoa. Ũtethyo ũyũ wĩndetheesye na wĩndetheesye nĩ ng'oi na ngũa sya wana ũũ vala kũthomea, vandũ va ũkoma na lĩu. Ona wĩ o vo, mwaitũ ũũ ena mwĩĩtu ũmwe na ũla ũvikĩte na kũtetheka na syana ilĩ ila waendee na kũthĩnany'a nasyo ũndũ syũvikĩe na kũsoma vamwe na kwĩmanthĩa kĩndũ kya kũya. Ũmwe nĩ vuvu, ena wana wĩlĩ, vai ũndũ wĩtethasya. Mwana ũngĩ nĩwathũkie. Mũtumĩa mũnene wĩtawa Mũtee, nake nĩwathũkie. Kĩlĩko kyathũkie. Ũthu ndetethya. Andũ asu monthe ninyie ndethasya. Na kũkomana ndametalaa. Nũndũ mbandaa nĩ thimbi, kũũkawa kw'onthe. Ndiĩ ng'oi. Wana ũũ nĩkeaa na kyatĩ, na kũveka kĩvarũa. Kũvanda nĩ nthangaa nĩ thimbi. Thĩna ũmwe nũthu. Kĩw'ũ ndavaa Ngomeni na katoma na mũongo. Ũte na mathĩna ma nyũmba, maũndũ ma mĩĩle mũsyĩnĩ ũũ nĩwaweta nĩ thĩna mũnene kumana kwĩthĩa atanakwata ĩvinda ya kũĩma mbua yaua, vala ĩvinda yingĩ ũnekonasya kũsisya syana syake ila syĩna mathĩna ma kĩlĩko vamwe na tũmwĩsũkũe tũũ na kũema kũthi mũũndanĩ. Ũũ ve kũtũmwa. Ũla ve kũtũmwa. Kaa yu iko nĩkeambĩnthangie vu, akwĩnthanga tũũvanda. Yu yo nendaa kathomea va ndungunĩ. Ĩndĩ ũketha kwĩthĩa ndungunĩ nĩ ve ma, na ve mũndũ wĩ na vinya ũtonya ũmatwaa vandũ mathomea, no mathi ũthoma. Na ngũti wa thĩna wakwa. Atũi make na ala maneenaa kĩsese kĩĩ nĩmaweta kana mathĩna ma mwaitũ methĩĩtwe memakiita mũno na kũkũlya no kana avikĩe na kũtetheew'a. Ta jirani wa kĩveti kĩĩ wakĩtawa Kĩtondo wa Mwĩsi, kĩna mathĩna ma kwĩkala na mathĩna. Andũ ala matianĩtye ũsyo mũũme nĩwetiĩte makĩlengie na kyakĩte kĩ kyoka. Ikoou nĩkĩthĩawa na mathĩna kĩna andũ matoelewa, angĩ mena mathĩna ma kũthi, syana sitomanya kũũngama, lakini kyo kĩkalaa na thĩna. Yu nĩngũkũlya ala me ivĩlanĩ matonye kwona tei makĩtetheesye, teka ũndũ ũngĩ, tei syana nasyo. Nũndũ na vandũ va ũkoma nĩ mathĩna nĩtakĩaa. Irene Kasalu, nĩngũkũlya, katika Kitui, kĩveti kĩĩ na mũndũ mũka taku, ũkĩtetheesye. Yu metho onthe masyaĩte ndongoi ila ikwĩyumĩlya kũtetheesya mwaitũ ũũ kuma ũkombonĩ wa ũkya. Ngakwata o vandũ va ũkoma vatheo. Thĩna wĩ vu, kang'oli. Ngwakya kana kaa, na kaa kangĩ ikothi sukulu. Meena ũla ũmatetheesya, thĩna ũmwe nũthu. Kĩw'ũ nĩ mũongo, ngwakya ovu, ngwa twĩvũa, twĩkalaa twilye. Ĩĩ nĩ thĩna ũthu. Wataveri ingĩ kyo kakua, mwĩnyw'a. Nĩ thĩna mũnene mũno. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Mwingĩ ya ĩũlũ va kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.